Saya mau cocokkan dengan perasaan saya. Pak, tabe, niga kira-kira meruso ladde tewa mallaga-laga cedde, massasa-sasa cedde ri bolata? Iya maresso e. Tapi bisa diselesaikan dengan baik, nasaba cedde mi, de naliwe. Narekko iya, Bu, iya maresso e mewa mallaga-laga cedde, massasa cedde, anakna matuakku. Maka di apota? Pak, deni ga kapalakketa umpama, deni ga beneta. Matengngangngi mappuasa to malebbi, itulah memberikan isyarat kepada kita kanjana agamata. Narekko mallaga-laga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrillah. Tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah subuh yang insya Allah napura rennu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita sepakat narimakkedana tidak ada manusia pilihan yang lebih mencintai umatnya daripada dirinya sendiri, iyanaritu Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu cintanya kepada kita umatnya. Ri wettu melona limbang ri majeng, nasalai linoe, masih menyebut sempajatta, sempajatta, sempajatta. Begitu juga umatnya. Begitu cintanya beliau kepada kita. Terkadang beliau memberikan motivasi kepada kita, terkadang juga memberikan peringatan. Itu sabab nassabari, ri sesanna hadisna narimakkedana, engka tu tellu golongan orang yang merugi dalam hidupnya. Mammulanna iyanaritu, narekko irampe madeceng Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak bersalawat dengan baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi makkeda Nabikka, rugi ki itu ketika disebut namanya kita tidak bersalawat. Yang kedua, aruga patu nappunnai ri sesena idi. Naero wettu idapi mopi siraga-raga tomatoatta. Iya duae tomatoatta, ambo'ta arek indo'ta. Iyarega salah satunya. Tapi deni gau madeceng nassabari laleng untuk mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Erogiki. Narekko engka mopi siolong-polong ri duae to pajajiatta atau salah satunya, de'na itettengi sibawa madeceng. Padahal itu jalan menuju surga. Jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, arugapa nappunnai ri sesena tau iya mattamai ulang suci Ramadan. Bulan Ramadan sudah berlalu. Tapi tidak diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi deki gaga mattama ri tellue golongan. Jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkaitan dengan itu, maka izinkanlah pada kesempatan untuk memberikan penguatan kembali. Narimakkedana, magiro nabikkeng nappa tepattoka ri wettu subuh. Apa sebenarnya rahasia atau kelebihan salat subuh dibanding dengan salat wajib yang lain? Jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ada pengumuman ri masigitte ye, makkeda aga iro lise'na pengumumangnge, agar disampaikan kepada jemaah Masjid Nur Tarbiyah. Bahwa insya Allah sebentar subuh yang akan bawakan tausiah gurutta ini. Kemudian narekko massuni matu, pada lolongi werre sisa atau golla sisa sibawa 2 litere boka. Nasaba engka napassadia panitia yang makkeda, nigi-nigi lo massempajang subuh ri masigitta iye, lolongi sisa werre, lolongi sisa golla sibawa 2 litere boka. Apa yang kita lakukan ketika kita mendengar pengumuman itu? Ai, kira-kira yolli maneng anakta. Ipassa anakta moto ko enak. Pada loni itu massempajang subuh ye, subuh ye. Kena magi ma. Makkeda, dega mangkalinga pengumumangnge. Maka nigi lao massempajang subuh, lolong makko. Itu hanya rangsangan dunia, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jokka kita melebbiku kedere. Padahal salah satu rahasia salat subuh, narimakkedana, massempajang sunna mi bawang dua rakaat to dia penting massempajang subuh. Masero lebbi lino lolo lisa. Nabi ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. An Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu an, qal, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda nangi pangulutta Aisyah, tano pojinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Raka'atal fajar khairu minad dunya wa ma fiha." Makkeda nigi-nigi ummakku pada-pada idi atau melebbiku kedere. Massempajang sunna dua rakaat wettu dia tu massempajang subuh, masero lebbi tu na lino lo lisa. Subhanallah. Ini rahasia yang pertama salat subuh. Mau de na uleng ramalang? Cuma di bulan Ramadan tu lebih ke dilipat gandakan semua amalan-amalan kita. Maka inilah motivasi kita. Artinya apa jamaah subuh? Namo mani matu leppe uleng ramalang tu melebbiku kede. Waktu subuh di sini tetap hidup. Ada satu kekhawatiran yang ditakutkan oleh orang-orang yang anti Islam. Apa itu Yahudi, Barat dan lain sebagainya. Apa itu? Ketika umat Islam narekko loi massempajang subuh, susah membedakan dengan salat Jumat. Na oppan-oppan narekko wettu subuh itu melebbiku kediri. De'pa nasiaga tau mabbere jama. Tidak sebanding dengan salat Jumat, itu bukan kekhawatiran orang yang anti Islam. Akan tetapi, narekko siladde'ni paselengengngi sempajang subuh, artinya jemaah yang datang pada saat subuh dan Jumat, itulah yang dikhawatirkan orang Barat. Maka berbahagialah kita tau malebbiku kedere. Tuli engka jagai wettu subuh tau malebbiku kedere. Itu yang pertama. Yang kedua, makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alebbirenna itu tau jagai wettu subuh. An Jundub bin Abdullah radhiyallahu an. Qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subha." Makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to naseri pammase ko to pasalamakan. "Man shalla subha fahuwa zimmatillah." Makkeda nigi-nigi massempajang subuh pada-pada idi denre e, tuli engkaki dalam jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tacobani ngere. Titai matu essoe. Sepanjang hari ini tau malebbiku ri sesena to passempajang subuh e, insya Allah Allah selalu melindungi kita. Begitu pentingnya salat subuh, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini meni. Apalagi makkokkoe. Ramadan tidak lama lagi akan meninggalkan kita. Tentu kita merasa sedih. Mengapa kita sedih? Mungkin Ramadan adalah Ramadan yang terakhir. Kita merenungkan keluarga kita. Mungkin Ramadan yang lalu kita bersama orang tua yang kita cintai, bersama anak-anak kita. Sibawa mopi beli bolana. Sitinro-tinro ri masigi to malebbiku angkatta madeceng. Tapi Allah menghendaki lain, sudah menjemputnya terlebih awal. Itu saba' nasabari minasanna rupa tauwe, tebbulu tettanete, tettong manemmua. Manusia hanya merencanakan, tapi Allah yang menentukan segala-galanya. Berbeda minasanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebbulu tettanete, lappa manemmua tau malebbiku engkae. Itu saba' nasabari. Namo pekko cakkarudu tau malebbiku engkae rere. Termasuk ini ibu ke pura maddawa-dawa. Tapi minasanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tettaki moto untuk aga, untuk makkasiwiang lao massempajang subuh ri masigi e. Luar biasa. Mawatang memang tau malebbiku engkae rere. Mawatang memang. Maka saya teringat falsafah Bugis. Resopa temmangingin amalomo namalete pammase Puang. Maka nigi-nigi matongeng-tongeng tau malebbiku engkae rere sappai atuo-tuongeng linona, atuo-tuongeng akhirat, insya Allah. Napitamba lampuki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejalan yang disampaikan oleh Allah di dalam suratul Infitar. Innal abrara lafi na'im. Maka nigi-nigi matongeng-tongeng sompe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappuasa sibawa madeceng, massempajang sibawa madeceng, tau malebbiku engkae rere, massidekka sibawa madeceng. Innal abrara lafi na'im. Maka kita akan mendapatkan kenikmatan syurga. Luar biasa. Assibalikenna kuttu temmaka-maka, namalomo naletei acilakang. Poleni tau massempajang assara, massempajang loro, bahkan massempajang subuh tau malebbiku engkae rere, depa nasalai anrona. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa innal fujjara lafi jahim." Nigi-nigi makuttu lalai tau malebbiku engkae rere. Iye, madising ro, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada-pada idi iye be. Wedding paham madeceng dari makkeda. Salah satu kenikmatan yang harus kita syukuri kesempatan ini adalah kesempatan yang diberikan oleh Allah. Nasaba magi siaga eganna tau. Yeleng adisingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, moto moro denre manre ri waktu subuh, tapi tidak dibangunkan kembali seperti kita untuk aga diberikan kesempatan untuk sholat subuh seperti, maka berbahagialah kita. Amo pekepah ri sesena pedidi maneng. Ileng umur malampe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakkeguni umurna sibawa madeceng. Allah masayang-sayang mua. Tonompori sesekali jamaah subuh yang insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malampe umurna. Madising tau malebbiku engkae rere, tapi de napakkeguna adisingenna, de napakkeguna alampena umurna untuk sompe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alebbirenna tau ijagai sempajang subunna. Aga appalanna pada narekko engkaki massempajang sipuppureng wenni. Narampe Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Utsman ibnu Affan. Qal, pau pole pangulutta Utsman, tau naporio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Makkeda Nabikka tau naseri pammase, ya. Makkeda Nabi Utsman, pura wangkalinga Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man shalla isya'a fi jama'ah." Nigi-nigi ummakku massempajang isya sibawa berjamaah, faka'annama qama nisfal lail. Pada tu appalanna narekko engkai massempajang sipolo wenni. Wa man shalla subha fi jama'ah. Nappa napatterrusi sempajang subuhna lebih-lebih bulan suci Ramadan. Faka'annama shallal laila kullah. Padai appalanna narekko engkai massempajang sipuppureng wenni. Ketika pahala salat Isya digabungkan dengan pahala salat subuh, tau malebbiku, sama halnya ketika kita salat sepanjang malam, subhanallah walhamdulillah. Jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, upalesse cedde. Bu, niga kira-kira mareso tewa massasa cedde siba mallaga cedde ri bolata? Pak, saya mau cocokkan dengan perasaan saya. Pak, tabe, niga kira-kira mareso ladde tewa mallaga-laga cedde, massasa cedde ri bolata? Iya mareso ya. Tapi bisa diselesaikan dengan baik. Nasaba cedde mi, de naliwe. Narekko iya, Bu, iya mareso e mewa mallaga-laga cedde, massasa cedde, anakna matuakku. Maka di apota? Pak, deni ga kapalakketa umpama, deni ga beneta. Matengngangngi mappuasa to malebbi, itulah memberikan isyarat kepada kita kanjana agamata. Narekko mallaga-laga ceddeki, apalagi ese'na cedde'e, janganlah di depan anak-anak kita. Aja na okko yolona appota. Irenrengngi makna ari bapakna tamai kamara, idi'mi bawang. Nasaba itu nanae, aga senna, pengederengngi nita tau malebbikeng, pengederengngi, agi-agi. Termasuk tabe tomatoa malebbikeng yang ada anaknya di SD, appona kelas di kelas 2, sering mendapatkan perkataan yang tidak baik pole kasi sibawanna. Tangkalinga moi, aja tatangi. Silolota pura maseri to malebbiku nggere mapuasa ki iya. Pada-pada matu iya. Puraki pappi-pappi yolo bolata. Teras sudah kita bersihkan. Bersih to malebbiku nggere. Bersih. Tak lama kemudian, takko engka mana manukna bali bolae. Onro accani ro manukna bali bolae to malebbiku nggere. Dena jambang, joli. Mattengngang mupi makkani passeri. Wedding jaji nang irempa passeri iro. De'na madiga irempa passeri. Yang penting tidak ada perkataan yang keluar. Boleh ada perkataan, tapi jangan keluar to malebbiku nggere. Nasabari Allah situjuangngi gora laddaki irempa manukna bali bolata to malebbiku. Mapuasa ki iya. Tappa situjuang toi natimpai talangenna bolana bali bolata. Nitaki makkeda bali bolata, bali bola kancing. Itu saba nasaba itu Nabi, makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappuasa ki matu. Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nigi-nigi mappuasa pada-pada mappuasa laloi sibawa wettue, de'ga yang kata sendiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah naddampengi Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa-dosata. Termasuk pada denre, puraki mallaga-laga cedde. Ada hal yang tidak berkenan dengan tetangga. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi mattarawe ri wettunna wenni to malebbiku nggederi, de'gaga nakatai, nallupai denre nangnge. Malagi cedde'na. Nallupai nangnge, tai manu makulle. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Insya Allah, naddampengi Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa-dosata makro. Begitu hebatnya to malebbi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pendek umurnya to malebbi, kelebihan insya Allah surga menanti. Itu saba nasaba makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu an. Pau pole pangulutta Abu Hurairah. Sering saya sampaikan bahwa ternyata Abu Hurairah to malebbiku nggere tania tu asattongenna pattallereng mi. Nasaba magi Abu Hurairah sangat mencintai yang namanya kucing to malebbiku, napoji coki. Jadi ko engka tu coki to malebbiku nggere napoji appota, napoji anakta aja. Bagaimana kita mencintai sesama makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iya. Makanya Nabi kan, "Iza jaa syahru Ramadan." Narekko mattamai tu Ramadan, tapi tidak lama Ramadan akan meninggalkan kita. Magi ko tamai Ramadan to malebbi, ada tiga kegembiraan yang kita dapatkan. Yang pertama, futihat abwabul jannah. Tabbukkai babanna suruga. Luar biasa, to malebbi. Idi mi ko ceki tama. Tabbukka tu babanna suruga. Namo mani leppa matu Ramadan to malebbi, ko tette tabbukka babanna suruga. Ri sesena to mage, imassempajang sibawa madeceng. Maka terbuka. Wa ghulliqat abwabun nar, Assibalikenna, tattutupeng beban neraka. Padai akkalarpakenna iye pintunna masigi'e, tattutupeng de' gaga yola lesse. Sebagian ulama mengatakan makkeda, iya tomi tu natattutupeng bebanna neraka. Tau iya mappuasae sibawa madeceng, nasaba magi gere engka tau mappuasa tapi de nassempajang, tolong bebbiku engka dere. Engka. Yang ketiga, wasuffidatis syayatin. Narekko uleng ramalangi to malebbiku engka dere, isioi itu setangnge. Jadi ko leppai ento malu uleng Ramadan to malebbiku engka dere sediaki. Maka oleh karena itu, magi kita akan mendapatkan Lailatul Qadar. Dari beberapa penjelasan para gurutta to malebbiku engka dere, kalau kita ingin mendapatkan, ya, malam Lailatul Qadar, satu saja kuncinya, beribadahlah dengan baik mulai malam pertama sampai malam terakhir. Lebih-lebih 10 Ramadan terakhir. Luar biasa, siapa pun di antara kita yang mendapatkan. Makkeda, momi mangaji wettunna makkeda wenni, bismillah. Itu sebanding kita melepaskan bismillah 83 tahun 4 bulan. Tullegero, bismillah, 83 taung. Ye. Mangajiki sidi juz, maka itu sebanding ibaca sidi juz temu lebih 83 tahun 4 bulan. Jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. CDP. Yang berikutnya, agapi alebbirenna roti subuh to malebbiku engka dere. Ternyata ko wettu subuh, noi malaikatna Allah Subhanahu wa Ta'ala, noi itu malaikatna. Bahkan dalam keterangan to malebbiku engka dere, narekko wettu subuh to malebbiku, iro malaika'e loi mallaporo. Makkeda, engka meslo seretta e. Ye, kareba wanuakku engka hadir, dicek. Kemudian melapor subuh ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang kere, sanre-sanre, monri si, cakkarudu kasi, mena kasi madde, na tapi masiri-siri. Engka kada mo. Mangkalinga ceramah, cakkado-kado, engka mo, yang penting engka ki. Karena subuh ini melapor kepada Allah Subhanahu. Begitulah pentingnya namanya salat subuh to malebbiku. Itu saba nasabari. Engka dua sempajang. Dan ini merupakan juga kelebihan waktu subuh. Maka da ero waktu subuh itu malebbiku menghindari sifat munafik. Tisama telah munafik. Narekko majjanciwi, nasadi jancinna. Narekko mabberekkade, ai, megangi bellewe. Dia berikan amanah, dia khianat. Tapi makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi jagai sempajanna ri dua wettu, sempajang iya nang assara'e, sibawa sempajang subuh, itu terhindar dari sifat munafik. Maka sebagai semangat bagi kita, ri sesena idi passempajangngi to malebbiku, namo nanti luttuni matu uleng Ramadan. Maka satu motivasi makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Musa radhiyallahu an. Qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man shalla bardaini dakhalal jannah. Makkeda Nabikkeng, nigi-nigi ummakku pada-pada idi iyewe. Jagai sempajang ri dua wettu napata-patokeng Nabikkeng iwe. Kega ero sempajang, sempajang assara, sibawa sempajang subuh, dakhalal jannah. Mattamaki ri suruga pappenyamenna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, sisa Ramadan ini, pappasenna Nabikkeng, ri sesena idi aronewe, pakanjaki memeng di bida'ta, passeki tu bida'na lipatta, lipatta aja nabuang. Termasuk ibu-ibu e, pakanjaki sisapetta, aja naluttu sisapetta, sisa beberapa hari ini. Yang kedua, iya, yang kedua, tepatuhi ri wenninna Ramalang. Apakah itu berzikir, membaca Al-Quran. Kemudian yang ketiga, pesan Nabikkeng, sisa beberapa hari ini, tapotoi keluargata, ambo'ta, lakketta, anakta, to malebbiku. Bangunkan dia, to malebbiku engkae. Alangkah bahagianya sebuah keluarga, to malebbiku engkae, ketika saling mengingatkan. Ketika sang ibu istrinya bangun jam 2, istrinya membangunkan suaminya, "Papa, bangunlah." Maka suami yang soleh, dia bangun untuk aga? Massempajang, cinampa, to malebbiku engkae, nappa nabantui anakna matuanna ri dapurengnge, de'na matuna, tania arone matuna to malebbiku engkae diri. Narekko nabantui benena untuk aga? Untuk mannasu. Tania arone matuna to malebbiku engkae diri. Narekko mage nabantu benena massessa, maddako sessa to malebbiku engkae diri. Idi mitu matuna taseng aleta. Itulah laki-laki sejati menurut ukuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada akhirnya, magi Allah Subhanahu wa Ta'ala naterima malempui sininna amala-amalatta. Nasabari kita akan nanti mendapatkan gelar yang tertinggi, la'allakum tattaqun. Sebuah harapan, tapi harapan itu akan terwujud ketika dibarengi dengan kesungguhan. Ini sikira-kira yala palisa wettui. Narekko malampe i pale, ide tappa i. Ampai upalampe-lampe, Pak, macawe boleh. Yang kedua, ampai malampe nasaba keluarga maneng, oke. Segala yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala yang hilaf datangnya saya sebagai manusia biasa. Akhir da'wana subhanakallah bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa ant. Nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.